mayamgi nungainabagidamag leijariba Makhal Mathel Manipur channelna mayambu ikoknona khoiromjari ngasisu mamangda tahanjakhiba aigi yum hariba Manipuri horror story adugi anisuba aroiba tangkak mayamde khudol tamjari mamanggi tangkakta aigi yum masida lai phattaba leibagi sahum kaya phangba amati akiba saktam kaya ama urakhi aina nungdang athenbada isanna kapoi ningdana chakchangda changlubada sagai mathakta lai ama leiramba aina isanni khan kolubadu aigi wakhal oiramduna bartin ahangba oiramba angakpa akiba kaya mayamna tabikhre masigi makha tarakpa sattu mayam punna taminarasi aina mikap thorakpada babado leiramdre aina bababu kanna kauki aina koikau kaubudu tabada imana chensillaga kaidorabage haina hangi imagi khonjal tabada ai wakhal khanglak lai matamduda khangi haujiksi nongale haibasi khangle imana chensillaga hangi badu taraga aina babadi haina hangi imana maiba koba sakhi hai imaga aiga wari sanaringai ima pokpa aigi aboka ipugadu aigi inakta changi aduga aingonda kari tawrabage haina hangi aina su aingonda thokpa khudimak loina tamki wafam singadu tabada abokti aigi khutsi paraga nanganda asum nali ipu ibok ima isan makhoi mayam ubada ai wakhal khara nungaijai aikhoi mayam aigi phamungda wari sanaringai mangolda mi ama kawrpadagi ima do thokre imana isanbu pobanina mapanda thokibadu mahaksu yaukre aisu bubokna hawgalo nasanawu sengdokduro haibadagi hawgalaklaga mananglomda thoi aigi itawdu ubada ipuna hai mapanda hana thu yadro nangbo haina kauri aisu wakhal amada itaw tawbagum hoidi hairaga maningda adum thokle ni hak leraka khanghodi imado pakhatna kappaga imungda chensilai aduga upu hanglaga karino ama tawraga ipuga ibokada wa khara sohairami aduga ichandusu ibokta sinaramlaga imado hobe adum chatkre ai manintang hak phamlaga imungda amuk changai tawriba singse ai gyan ita tadaba tarang amada tawbugum tawri mai misu tadi chin yasu sengde tumina amuk changakpaduda ipuga ibokado tuminna aingonda yenglaga lei maduda aina iboki manakta sangshalaklaga imano hobe chatkribasi karaidano haina hangi adubu makhoinadi kaisu nate thabak amagi chatkribani haina khumai masidagi ipudu aikhoigi hingkholda thoklaga karino khara hekli ibokna aikhoi yumgi laning thau sana mahida wai teithokli mukhoina kari wari tanakhiba haibadu ai khanghaudre adubu makhoina tawriu mawong asidadi laning thau sana mahida lai khoirumgadabagi tawbudi manki ipugana leitringaida aina istanda imana chatkrise karaidano haina hangi masida istanna hairi aikhoi babado lambida lakpada pupu angau hoigi san angau boduna waibada gyan mangdana laikat naraga lehore amaiba kaunaba sen khara puraga lao haibadagi imado chatkrine o bado ichan ipuga ibokana tawrisi kaino lai khoirumdiro aikhoi yumse lai phattaba lai haye adu tanthoknaba lai khoiramni haibane asumna ichanna wafam punamak loina tambadagi aisu hojikti khangle aiga ichenga aigi phamungda adum tuminna phamlaga lei hojik kari tawgadabano haibadu ichenga aikhoi anidi khangde ngaihak leraga ipudu la ama heklaga karino khara puraga imungda changi aduga iboka wari khara sanaraga makhoi anina laning thau sana mahida lai khoirumli ichenga aigadi tuminna adum yenglaga lei tanja aduda ipuna ai amadi ichanda makuisu lai khoirum law haina kauri ichandi hoi haiduna parap changchingkhre adubu aidi lining thaugi manak changba yamna ki karigi kiribano haibadi ai khangde aina laktaba aduda ipuna aibu hanjin kauri aina ai tali aduda changba ki haina khumi maruda ipuna karigi kirino aikhoi leide sidi lao haina hanjin kauraklabasu aina ki haidna chatkide masidagi ipudu lining thauda thamba pochai sing adu khiktok naba thamba ising kondu puraga
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯏꯄꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯄꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ 이싱두나 아이고ን데 핵 종보다 아이 하이팜 칸다바 얌나 하냐다바 얌나 와보금 떠키 이쁘나 아무까수 이싱두 사이르케 떠럭바다 아이나 이쁘 이싱두 사이르카노 아이 얌나 와이 하이나 라우키 아이기 와두다 이쁘나 하이 까리기 와리노 넌 까라노 하이나 항이 이쁘기 와항구다 아이 잉악낙나 아이네 로야네 아이 칸드라보 하이나 하이라가 아이 깝키 이쁘기 모ong도 아이 기바마 파우버데기 아이 기두나 깝바니 이쁘나 아이기 이나타 쌍아가 아이 깝그누 헤라 누파나보 깝나브로 하이나 티마이 마시데기 이쁘두 라닝 토우다 아묵 쌍크레 아두가 이보가 이선가 뿐나 라이 khoirum크레 아이디 투민나 모코이 어홈나 떠우리바두 잉르가 라이키 아솜나 마탐두 하우크레 라이 khoirum바수 로라가 아이코이 뿐나 마판다 라이리 matam adudadi lekai gi ahan singsu thuliba thokdok sing asi tabadagi makhoi su hangba laknari asomna lakliba ahan singduga ipuga wari sanari makhoina wari sanaraga aingonda hek yengi karigino haibadi khangde ngehak leraga babadu lekai gi naha kharaga lai maraktuda kaka damen su yawri masidagi mayam loinamak aikhoi gi sumang mangolda leinari babadi imungda pusinduna phamungda ningthijana hifankhre laqiba mayam adugi maraktagi ahan ama tholaklaga hojik lai ama khoiramsi aduga yumsida tawriba tholiba asi yenge hairi masidagi mayam kuchen chenduna lai khoirambada sangadaba punamak langba hori matamduda aina khangle hojik lai khoiromaga yumsida tawba phattaba singtu yenge hairiba ahandu amaiba oiramle mahagna bababusu yengbiba oirami lai khoirambada sangadaba pochang singdu surubadudadi amaiba aduna aikhoigi tulasi makhongda phamtharaga pochai singdu la amada thamlaga lai khoiramlibani haiduna mamit uisilaga kari karino khara machinda soli ngehak leraga amaiba adu kaidorabano khangdi maning handuna is haiduna khangchong chongthori aduga amuk changsilaga makut anidu katta paisenaraga lairon leptana soli masidagi amaiba adu khubak ahumlak pop phuraga mami pangthori sumanga leinariba mayamdu tumin leinabasu yawi aduga amaga onsinnaraga tuminna tapna wa hainabasu yawi maiba aduna ngasigidi lai khuramba loire aduna mayam hojikti kaisu tararoi hanbiro hairi amaiba aduna ngasigi lai khoramba loire kaisu tararoi mayam hankhrabasu yaranida haina hairakpa aduda mayamdu hoi haiduna hannakhre mayam loina hannakhaba matungda amaiba aduna ipuda wari ama sasi kanamata tahanba yaroi hairi marudagi ipuna aingonda ibungo noi babagi manakta lairuro babana pakhon sibado chaluko haina hairi aidi makhoi ki waridu yamna taningbani adubu ipuna sango hairapaduda upai leitana adum sangi aina babaki manak dorakpada ima bobok itan mukhoi loina babaki manakta phamlaga leirami aisu prap changsilaga babaki manakta phammi ibokna imada amaibana kari hairakle haina hangi maduda imana kaichu tawraroi ngasi hayengsida adum pharakani hairi haina abokta hairi asumna waris hanaraba matung imadu sak thonglurage haiduna sakhumda changkhre babagi manakta aine ibokne isanne akhoi ahum leiri ngaiha leraga ipudu maibaga wari sanaba loraga thindok luraga imungda sangai aduga babagi manakta sangai masita ipuna ising khara thakke aduna ising loru so haina aingonda pakhol siri aidi mana kari khalibano haibadu khangde mahagna tawribadu amaiba aduna hairamba waridu babada tamnabagini aikhoi angang singna tarabadi ki khini khanbagi aibu chakhumda ising loba tharibani ai chakhum lomda lakle aduga ising kallaga babage manakta yangna lai aina parap lakpada isandusu chakhum lomda lai aina kaidobe isan kaidobe laino haina hangi maduda isanna ipuna beri thakke haye aduna sakhumdagi mailaru so haibadagi laini haina khumlei madu tabada aina
hoi fare laururo hairamlaga ai babagi manakta lakle aina babagi manak jorakpada ipuna hairi ibungo nangi yumsida kanagumba amana butpret lai phataba saroi ngaroi mayam ama thajillakle masida nangi nasanupa isu loyabu hadanaba question senaraga laikre haujiksu loyagi masada lai ama sangduna mabu hatnabagi asing matanja ngairaga leiri haina amaibana hairami aduna ibungo athuba matamda lai khoirum haudrabadi isu sei kanba ngamroi so hairami atopa thawai amasu pugani haibara kainom so hairamine ipugi wafam adu tabada ai kiman khiduna aigi isada kuying yengi adubu aigi isadi karimata tawdi aina lepaga isada kuying jengdaga laibadu ibokna ubadagi kaurai aduga aina paribe isingdu poraknaba hairi aina hoi haiduna isingdu puduna ipugi manakta sangselli aduga aina porakliba isingdu ipuda pire ai lakpaduda ipudu wari makha taraktre ipuna yare yare sanajaru rohairi aina ipu ai sananindeda haina khummi ipudu nuklaga hoi hoi fare adu waraga mamagi mateng khara pangluso pupu saklame hayuko namada aina hoi ipu haraga imagi manakta lakle aina sakhum jorom daida isandu mai puraga thoklai aina isanda tuminna haiki ichan nangne horen ipuga baba hoigna sanaba warido tahuko aidi imagi manakta lairurage makoina mamagi manakta lairuso hayakdasu tali hayuko ai wafamduda ichanna khumai tage ado butki oradi ki talle aduna mamagi manakta lakani isanna hayakliba wafam aduda ai kaya nungai khide ipuga babagana sanaba waridu ai yamna tanin khibani adubu isanna kiradi imagi manakta lakani hairabanina ai upai leitre aina hoi fare fare maido piruro haibadagi isandu ipugi manakta chakkhre aidi imagi manakta laklaga imada aina babaga ipugana sana horiba wari adu tamki aingonda thokpa thaudo khudima ima natraga babada loina adum tammi aina paw hek tambaga imaga babaga se kari karino adum tanai aidi karino haibadu khangde aina khangba haibabu aina tamliba paw adu tanaribani haibasimadi khangi aina imada tamliba wafam adu tabada imada kaisu khalunuda mingonda la hekta sang yaba nate haina hairi imaga wafamduna ai kibadi khara phaki asomna imaga aiga yumda tawriba singadugi maramda wari sanari aina yum masida thokpa akiba wari kaya hairabasu imadi thawoina khumde dung chenbadudi haudongni khara hai taxi kawdodi usina isin thakpa lakpeki ni khara hai panghaida haijilai aidi khangdabanina adum thajari imagi wafamsingdu tarubadagi aigi akibasu mangki aina khanki haudongna chenbanina ai kaisu kiningai oidi haina khanki masiki matung imana sak loirakpadagi imana aingonda ipuga ibokadu sak chanarba haruro harpadagi ai babagi manakta lakti handaksu makoina kari wari sanai haibatu tananabagi ai tapna tuminna lai adubu makoi atopa wari oina sanarami yum hingkhol asi yonthoklaga atopa mafamda leinabagi wari mali makoina sanaribado aina lakpatu ipuna khangbadagi loya kaidore haina hangi ai ipa pakatna imana sakloire sarasi hai haina tamki ipuna hoi laage haina khumlakpadagi aisu hoi haiduna imagi manakta amuk lai aina imagi manakta chatlamdaida haiphet cheptharaga ichandi yengi matamduda ichandi ibokna pamlaga leirami aina khalli makuna sanariba wari se loina horendi isandagi tarage haina khanbada harauki masigi matung ai chakchang yaure asumna ikoi mayam sakchari babasu kaisu sokte sanna waibagi saphuduna gyan mangba khaktani gyan laklabanina kaisu tawdrei maramasina ikoi punna sak chaminare masigi matung ikoi sakcha toknaraga mangolda thoknare imaga ibokadi sakchangda lehori ipuga babagana ikoi gi yumgi akoibada wari sana sakhi tanja aduda aina isanda kari haina khibage haina hangi maduda isanna khumai aikhoigi yumsida lai phattaba leire haye aikhoigi yumsi pamba mina
mulhongnaba tawbane su hai aduga babaga nanga su ha tawgi tawri su hai aidi kimandana nakong kanna mensilaga adum leire adu ichan adu khaktro mona sanai sibo aigi wahang aduda ichanna maibado hayeng lai khoiramba lakani hai atai su mayam ama haina bani ai kawkhre as isan nang sidi kawgali he aduk chawraga is kari ai angang ni ne as hoi farese asumna aiga ichangana wari sanadingai baba ga ipu ka su lakle mokhona lakpadadi lai khoirumna bra khangde pochai una wana manba mayam ama purai ugi masaga su yamna purai usadu kura angubuki masa mali aina ipuda ipu kayoduno masi mayam sibo haina hangi ipuna hayeng lai khoirumna bani haramlaga imungda pusan khre asumna matamdu haukhre ipuga ibuka su hayeng ta laklage aikhoi ngasi giti hankrage san loksan batheng le haiduna chakre hojik numidang ge matam oire baba su phunga da phamlaga karino ama tawri ima su sak thongli ai amadi isan su lairik pari nehak leraga baba du sakhumdagi parap thoraga magi phamung lomda sangki aduga karino ama thiraga amuk thorai babana thorakpada ichanga aigada yenglaga pau lairik haiba se yamna phaba janiko asumna haramlaga sakkhige tawi madudaina baba aikhoi yumda lai phataba lai haise chumro haina hangi baba tu aigi inakta prap changa aga phamtharai aduga hairi adudi kanana haiba ngasai ipuga baba gana sanaba warido aina tahugune aduga ichanna so haye asumna aina baba da ichanga aigana sanaba wari amadi ichanna haiba singadu loina hairami masida babana tapna khumai ikoi gi yumsei mina yamna kalaknare aduna lai khoirumgadoribani kaisu khalunu para larikto asumna hairamaga baba do sakhumgi phungada amuk chakkhre aduga imaga karino wari khara sanaki madu aina khanbada ngasai aina imada hairamba singadu babada haiba mali ichanga aigadi lairik adum pari aina khangjaba haijabadu ichanda takpi tanja aduda aikhoigi yumthakta haudong ani kanna singnarei haudong chiknabagi makholduda ichanga aiga kiduna kanna laukhali aduga sakhumda chensilli babana hey kasutoro yumlai machingnabani haina laurei aduga babadu thongak chei ama pairaga mapanda thoki aduga haudong singadu tanki adugu haudong singadu yumthaktagi songthakibagi khonjal takidi adubu babanadi hai haiduna tanba sari ngihak leraga babadu sangakle aduga haudong singadu tankhre hairei ichanga aigadi kiduna yumlaida chatpa talle madu babana khangbadagi saksang chida phakto porao aduga sida oina larikto paro lao haibadagi aina phakto loba chatli aina yumnyai yorokpada aigi seleptu masa matomda yumkhatlaga lerami ai madu ubada swai lauki adubu aina tapna changchillaga selep adu de yengbada selep adu phakta chappaga yumkhatpa oirami aina seleptu tap paraga phaktu sat konsillaga saksangda chatnaba honari aina phak konsillaga lepa aduda aigi tungda kanagumba ama lepaga leiba manbadagi tung onthokagi jengrubada budolgi mangal jaibada phaglangda tariba aigi imi ani thokna tarami imi amadi masam mana ifa phai karambana aigi imino haibadi ai khangkhidi madu ubada ai kanna lauraga phak chele put ma khundoklamlaga sakhumda baba imabu kauraga chenchilai baba ka ima ka tu pakhatna aigi maikaida chelai aduga baba na aibu pongkhatli aduga kaidore haina hangi aina kappaga aina ukhibasinga du loina tamki matamaduda ichandu kanna kablai imagi manakta leiriba ichanna kanna kablapaduda imana kaidorabage haina hangi maduda ichanna phaglang makut thilli aikhoi mayamna ichanna makut thilliba phaglang aduda yengbada migi mami ani tarami mami anidu mangak amata yawramde madu ubada ai ichan amadi ima aikhoi ahum kanna lauraga phamtharaga lei masida babadi kanna lauraga phaglang da tariba mami anidu da chensillaga khutumna kanna thinki baba se kaya da thongna fariba
ꯂꯥꯏꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒ ꯐꯨꯅꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯃꯔꯨꯗꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯣꯡꯗ ꯀꯣꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯁꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯀꯥ ꯗꯥꯃꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯈꯔꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯀꯥ ꯗꯥꯃꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯧꯔꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯨꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯇꯥꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯪꯉꯛꯄꯒꯨꯝ ꯂꯪꯉꯛꯏ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯌꯨꯡꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯈꯣꯏꯔꯝꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯂꯥꯕ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯊꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯍꯧꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯏꯄꯨꯒꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯝꯍꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯈꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯀꯥ ꯗꯥꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯏꯄꯨꯒ ꯕꯕꯥꯒꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯎꯗꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗු ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯛꯏ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥ ꯉꯥꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯉꯔꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯑꯩꯒ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯟꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯅ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒ ꯏꯆꯟꯒꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯀꯥ ꯗꯥꯃꯦꯟꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯀꯥꯅ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯦꯜꯂꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯕꯣꯝ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯁꯤꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯈꯥꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯎꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯀꯥ ꯗꯥꯃꯦꯟ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯃꯀꯛ ꯑꯅꯤ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯃꯀꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯜꯂꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯅꯤꯀꯥꯟꯇ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯕꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯅꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯍꯧꯅꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯣꯌꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯃꯨꯊꯠꯂꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯄꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤꯒꯗ ꯀꯔꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯤ
asumna amaiba aduna hairakpada babadi wa amata ngangda tuminna leiri adubu leikai gi miyamnadi hatkadabani haina kanna launarei matam asida babana phuk haukallaklaga ngasai mayamna leibak tawkhaibada sijinnaba yopak adu pairaga babagi mayamba aigina ipandau manikantagi manakta sangai mayamdu kari torakaduribano khanbada tuminna leinei matam asida babana pairiba yopak adu ipandau manikantagi mamangda thammi aduga babana hairi imung sida leiriba mi kayano tasawna haningbadu halo aduga nanawgi yum hingkholse obi horo aduga tasawna nungaina panbi horo babagi wafamduda ipandaudu ikai wagira natragana macha mana halaga lamunge khallubadugi ningamdaduna tawribra khangde kanna kappaga babada hairi inaw ibungo nayamba lale ai mukpangba mise taibang ngasida leiramdaroi nang aibu nga uko ai nangna pining chairak ama pibada ai kaisu hairaroi khullase thadoklaga satkro hairabasu ai chakhrage masida babana karino tasawna haibiridubo aina pambadi nusi chanana ichin inaw leiminabadu pambani karigi tasawna khun thadoklaga chatkadoribano asigumba mi masana khangidaba wakhalse amukhana khanbiganu tasaw ekoi punna hingminabada kayam kaibage baba amadi ipando makoi anina sanariba wari aduda ipuna changchalaglaga warosen ama poraknaba hairami haujikti asengbasu khangnarabanina manikanta sei maran leire adubu magi marandu pukchel chauraba manaw nupana ngakpire aduna oja maiba laigi thoramsi lochinbinaba tawbiro asumna aigi yumgi lai khoirambiriba amaiba aduda ipuna haibada amaiba aduna atopa ngakpiyu haina changchilakliba amaiba aduda hairi oja maiba nangi khulai hanjilo masi phattaba thabakni aigisu masidagi hena sathi ba khulai kaya ama lei adubu aidi yingnabada phawba thadi aduna oja haknasu ahenba pamanuda mingcha thiraga tokani atopa amaiba aduna hairi oja ai bapta jare oja ai hana khangkhrabani ai thabak asida ojana paikrabadi ai maithigani haibase aduna masigi ahingsida loisannaba tawrubani adubu ai maithire masiguma thabakse amukhana tawkhraroi sarison asumna amaiba anidu wari sanaba loraga amaiba aniduna lai loisanbire masidagi aigi yumdu kaisu thoidokpa tawkhidrei babadi numit khudingi phungada phamlaga karino ama adum tawkhi thokdoksing asi aina angang oringaida thokibani aidi loina kawkhrabani adubu karamna wari asi khanglibano haibadu mayam soidana khangnilamgani aduna asuk kuiraba wari ase karamna khanglibano haibadu haijarakke thawdok adugi matung sahi 13 lom haukhre ai hauji class 10 thanabagi yamna kanna honari numise aina class 4 karingaida tamkiba lairik ama thirakpani amanmal lairik mayam ama yawba yotki tarang ama aina thingnaki tarang adu hangdoklubada lairik mayam ama yawrami lairik sing adugi marakta diary amasu yarongki diary adu aina hangdoklaga parubada babana iba diary oirami mamangda aina panjakhiba babana sakchangda karigumba ama tawi haikibadu atai oiramdre diary asi iba oirami diary aduda aikhoi babada thukiba akiba wari ngakta iduna thamlongki maraksing adudagi aina aigi yumasida thukiba thodok asima pathokjabani wari asi babagi diary aina sindoklaga aingonda thukiba adu lijabani wari asida babada thukibadi haptre haujik so aikhoi thodok adugi matungdagi karisu tawdana nungaina leiri aigi yum hariba wari asi pakna sagatlaga lijabani loya hariba nupa masa asida mana angang oiringada thokiba asenba wari amagi mawongda lijabani wari asida soikiba lankhiba yawrabasu mayamna pukchal sauna ngakpiyu haiba wafamsi thamjari mayambu amukana khoirumjari